Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Klassikalises geomeetrias on terve hulk niisuguseid tulemusi, mis esmapilgul näevad välja natuke uskumatud, et kuidas küll niisugune asja üldse kehtida saab. Aga kui natuke järele mõelda, siis selgub, et saab küll. Ja et need põhjused, miks need tulemused kehtivad, ei ole isegi nii ülearu keerulised. Ja minu seekordne ülesanne on ka just niisugust sorti. See ülesanne algab sellest, et me võtame tasandil neli sirget ja me võtame need neli sirget nii nimetatud üldises asendis, ehk ükski kaks neist ei ole paralleelsed, et kõik nad lõikuvad oma vahel, et ükski kolm ei läbi ühte punkti. Ja kui te niisugused neli sirget välja on, siis tahate põhimõtteliselt niisuguse konfiguratsiooni tasandil. Järgmiseks me märgime ära kõikide nende sirgepaaride lõikepunktid. Neid on siis kokku 6 tükki. Ja vaatame kolmnurki, mis on moodustatud nende sirgete kolmikute poolt. Neljast sirgest saab välja valida neli kolmikut, seega meil tekib neli kolmnurka. Üks kolmnurk siis siia, teine siis siia, kolmas kolmnurk siia ja neljas kolmnurk siia. Ja joonistame kõikidele nendele kolmnurkadele ümber ringjooned. Ja vaatame, kas me märkame midagi huvitavat. Nii, siia siis kolmas ja siia neljas. Ja mis silma hakkab, millele tuleks tähelepanu pöörata, on see punkt siin. Osutub, et kõik need neli ringjoont hakkavad läbima ühte punkti. Need sirges siin liigutan, ringjooned liiguvad ka, aga need ringjooned jäävad kõik läbima ühte punkti. Ja siit siis minu küsimus selles loengus, miks see niimoodi on? Kas see on juhus või on siin taga mingisugune üldisem seaduspärasus? No, ilmselt kui ma juba niisuguse loengu teen, ju see ikka on seaduspärasus, et nad ühte punkti läbivad. Ja küsimus siis teile mõtisklemiseks on, miks need neli ringjoont läbivad ühte punkti. Pange siis selle koha peal video kinni, mõtelge natukene, ehk mängige geokerva töölehega. Ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate väikest vihjet, siis tulge tagasi. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te mõtisklesite natuke sinna ülesande üle ja mängisite ka töölehega. Isegi pärast mõtisklemist ja mängimist võib see ülesande tunduda omajagu segane. No, siin on neli sirget ja neli ringjoont ja mõte, mis võiks tekkida, on see, et kas seda ülesande püstitust saaks natuke nagu lihtsustada, et meil oleks lihtsam sellest ülesandest ülevaadet saada. Ja osutub, et saab küll. Ja see tähelepanek, mis meid aitab ülesannet lihtsamaks teha, on see, et huvitav ja mittetriviaalne on isegi juba see ülesanne, et kolm ringjoont läbivad ühte punkti. No mõtleme, kui meil on näiteks kaks ringjoont, vaatame siis kolmnurkade I, J, K ja J, L, M ümber ringjooned näiteks, nad kõigepealt läbivad ühte punkti J ja kui kaks ringjoont läbivad juba ühte punkti, siis enamasti lõikuvad nad ka teises punktis, kui nad just ei puutu. Nii et see, et kaks ringjoont ühte punkti läbivad, selles ei ole midagi ebatavalist. Aga näiteks juba see, et kolmnurga KMN ringjoon ka sama punkti läbib, see on juba mitte triviaalne väide. Ja proovimegi siis keskenduda kõigepealt sellele väitele. Võtan ja peidan selle ringjoon ära, et ta meid siin ei segaks. Ja vaatame siis niisugust väiksemat olema ülesannet, et proovime tõestada, et kolmnurkade IJK, JLM ja KMN ümber ringjooned lõikuvad ühes punktis. Kuidas seda teha? Kõige lihtsam moodus selleks on see, et me võtame kahe ringjoone lõikepunkti ja näitame, et ta asub ka kolmandal ringjoonel. Võtame siis näiteks nende, ma teen kõigepealt niimoodi, et ma peidan ka selle suure ringjoone ära, et ta meid ei segaks. Nii. Ja võtame siis nende kahe ringjoone lõikepunkti. Ja nüüd on siis meie eesmärk tõestada, et punktid N, K
O ja M asuvad ühel ringjoonel. Ehk teisisõnu, et nelinurk NKOM on kõõl nelinurk. Aga see on nüüd niisugune väide, mille tõestamiseks meil on eelmistes loengutes olnud üsna mitmeid võimalusi. No, me võime proovida tõestada näiteks, et nurgad, mis toetuvad selle nelinurga ühele küljele, on võrdsed. Me võime proovida tõestada, et selle nelinurga vastasnurkade summa on 180 graadi. Ja teeme siis nüüd nii, et paneme jälle selle koha peal video korraks kinni. Mõtisklege natukene selle ülesande üle ja proovige mõelda, milliseid eelmisest loengutest pärit teadmisi te võiksite selle koha peal kasutada. Võibolla vaadake mõned eelmised loengud üle, mängige natukene töölehega ja kui olete midagi välja mõelnud, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te mõtisklesite natukene selle üle, miks punktid N, K, O ja M on ühel ringjoonel. Ja proovime siis nüüd koos ka selle kindlaks teha. Ma usun, et selle põhjendamiseks on mitmeid võimalusi. Mina valin praegu niisuguse võimaluse, et ma proovin tõestada, et nurgad MNK ja KOM kokku annavad 180 graadi. No, nurk MNK on meil siin ilusti olemas. Aga nurga KOM analüüsiga tuleb natukene tegeleda. Ja me tahaks kuidagi ära kasutada seda, et need neli punkti IKJO ja samuti ka neli punkti OJLM on ühel ringjoonel. No, me peame seda kuidagi kasutama, need on ülesande tingimused. Ja selleks, et seda ära kasutada, tõmbame me lisaks siia lõigu OJ ja näeme, et nurk KOM on nurkade KOJ, tõstame selle jõti siit natukene välja, nurkade KOJ ja JOM summa. Aga kuna punktid KI, O ja J on ühel ringjoonel, siis me teame, et nurk KOJ on võrdne nurgaga KIJ. No, joonistame nad siia välja ka. Nii KOJ on võrdne nurgaga KIJ. Ja olemad on praegu see joonise peal 50,61 graadi. Nii. Ja mida ma tean nurga JOM kohta? Ma tean, et nurk JOM ja nurk MLJ annavad kokku 180 graadi. Eks? Aga kuna ka MLJ ja JLN annavad kokku 180 graadi, kuna see on siirg nurk, siis see tähendab seda, et nurk JOM on võrdne nurgaga JLN. Eks? Sest nad mõlemad annavad koos MLJ-iga 180 graadi. Joonistame siis selle nurkade võrdusega siia pildi peale ära. Nii, need nurgad on ka võrdsed. Praeguse joonise peal siis 72,94 graadi. Nii, ja mis meil siis on? Meil on nüüd siis teada, et KOM on võrdne KIJ plus JLN. Aga paneme tähele, et need on kaks nurka, kolmnurgas ILN. Kolmnurga sisenurkade summa aga on 180 graadi. Seega see nurk plus see nurk plus see nurk on kokku 180, aga nende kahe nurga summa oli varajasti KOM. Seega KOM plus nurk siin tipu N juures annavad ka kokku 180 graadi. Mis tõttu nelinurk NKOM on tõepoolest kõõl nelinurk. Nii, nüüd me siis oleme näidanud, et nendest neljast punktist on ringi on läbi. Ja nüüd me siis peaksime veel näitama, et samamoodi on ühe ringjoone peal punktid N, L, O ja I. Aga paneme tähele, et see on tegelikult täpselt sümmeetriline väide sellega, mida me juba tõestasime. Noh, kui me seda konfiguratsiooni vaatame, siis need kaks väikest ringjoont olid joonistatud selle algse konfiguratsiooni, nii-öelda väikeste kolmnurkade
IJK ja JTML ümber. Ja siis võtsime ühe nendest suurtest kolmnurkadest MNK ja näitasime, et punkt osub seal peal. Kui me võtame teise neist suurtest kolmnurkadest, siis selle konfiguratsiooni mõttes on see täpselt samas funktsioonis ja täpselt samasugune tõestus läheb läbi selle jaoks, et tõestada, et kolmnurga ILN ümber ringi on läbib ka. Joo. Ja kes seda ei usu, võtab ja teeb selle tõestuse pulkhaaval läbi. Nii et me oleme siis näidanud, et niisuguse nelja sirge poolt moodustatud kolmnurkad ümber ringjooned lõikuvad kõik ühes punkti soo. Ja seda punkti kutsutakse Mikkeli punktiks. Ma loodan, et see ilus ülesanne meeldis ka teile ja kohtume teiega järgmisel loengus, et saada tuttavaks veel mõne osaga ilusest geomeetriast. Kohtumiseni!